теетпӗр тӗл пулсан, Юлташсене те туссене салам теетпӗр йӑл кулса, Хӑть пӗлӗше, хӑть ютсене салам, салам, салам. Хура вӑрмана кайсан фольклор ушкӑнӗ юрлать. Ҫакна паратсен. Мама, бой. Самрӑкне ҫырапе. Ҫырна паратне? Ална бар? Унтан ҫапха, эп ун вырӑнне юрласа парам-ха. Ачисем, пирӗн салтак сасси ҫине каймаллаччӗ. Айтӑр-ха икӗ унта кайма. Хӗрсем эсир пире кӗтӗр, эпир халех килетпӗр. Ҫиттересем нумай. Так что? Ну, хӗрсем, салтака кайиччен юрӑ юрласа парӑр-ха пире. Юрла, юрла, юрла. Килмеллисем килсе ҫитрӗҫ пулин те, халӗнче тӑвансем, маҫисемпе мамисен ырӑ йӑла-йӗркепе ҫӑкӑр пуҫласа каса, Турра асӑнса ҫӑкӑр пуҫласа касар та ҫак каснӑ чӗлӗме пурте пӗрле пайласа ҫавӑн пекех чӑмӑртана тӑварпа, пичкере йӳҫнӗ сӑрапа пурте пӗрле ӗмӗр-ӗмӗр таса сывӑ пурӑнма пӗр-пӗринпе ӗҫсе ҫиет. Пӗрле пурӑнмалла. пуҫланӑ. Туя туй пек тӑвар-и, юртан та шурӑ тӑвар-и, туй илемне кӳрер-и? Тӑвансене курар-и, курма килнӗ ҫынсене туй кӑтартса парар-и? Иртӗр, иртӗр. Чӑваш халӑхӗн юрри, ташши каҫӗ, чӑваш халӑхӗн илемлӗ йӑлисен каҫӗ. Уяв, чӑнах та уяв. Эпир ҫакӑнта пӗтӗм халӑхпа паян култӑмӑр та, савӑнтӑмӑр та, макӑртӑмӑр та. Паян ҫакӑнта сцена ҫине, сцена ҫинче пире чӑваш ывӑл Муркаш, чӑваш, Муркаш ывӑл-хӗрӗсем чӑн-чӑн уяв туса пачӗҫ. Маттурсем тесе калас килет ҫакӑнти паян артистсене. Атьӑр-ха пӗрле алӑ ҫупса Тепӗр хут ҫакӑнта пуҫтарӑннӑ ҫынсене Эсир хӑвӑрӑн кулӑпа, хӑвӑр алӑ ҫупнипе хавхалантарса тӑтӑр. Халь вара ман сӑмах парас килет хуларан килнӗ хӑнасене. Вӗсем калӗҫ пӗтӗм ытти пӗтӗм коллективсем ҫинчен те ытларах ман вӗсене сӑмах калаттарас килет. Паян ҫакӑнта Ярабай пултарулӑх коллективӗ ҫинчен калаҫтарас килет. Тархасшӑн, Светлана Григорьевна, Земфира Кузьминична сире сӑмах тархасшӑн. Ыркаҫ пултӑр. Хисеплӗ Ярабайкассисем, сирӗн ялта ӗнтӗ хамӑра хамӑр ҫак таврара пурӑнакан ҫынсем пекех туя пуҫларӑмӑр. Темиҫе хутчен те килтӗмӗр. Питӗ кӑмӑллӑ, килес килсе тӑрать. Ҫавӑнпа та пысӑк тав сире, паян пире те ҫакӑн пекех лайӑх йышӑннӑшӑн. Мӗн калас? Мӗн калас кӑмӑл пур. Юлашки ҫулсенче тури чӑвашсен йӑли-йӗркисене, юрри-ташшисене, традицисене тытса паракан коллективсенчен пӗри вӑл Элӗк районӗн Элӗк район культура ҫурчӗн коллективӗччӗ. Ун хыҫҫӑн тата ытти коллективсем те йӗркеленнӗччӗ. Паян ҫак концерта пӑхса ларсан ман пуҫра ҫакӑн пек шухӑш пуҫа пырса кӗчӗ. Ҫак ялта та Ярапайкассинче тури чӑвашсен йӑли-йӗркисене тытса пыракан ҫӗнӗ коллектив ҫуралчӗ. Ҫак коллектива эпӗ Ярапайкассин фольклор ушкӑнӗ тесе шутлатӑп. Ҫавӑнпа та ҫак коллектива эпир паян куртӑмӑр. Ҫак коллектива малашне тата та пысӑкрах ҫитӗнӳсем тума сӗнетпӗр эпир. Телей, ӑнӑҫу тата та ытларах ҫакӑнти таврари юрӑсене пропагандӑлама телей пултӑр. Ҫак коллектив эпир мӗн пирки килтӗмӗр? Паллах, пирӗн юлашки вӑхӑтра халӑх культура ушкӑнӗ ятне ҫӗнсе илекенсем, коллективсен йышӗ нумайланчӗ. Ытларах паллахсем хальлӗхе анатри чӑвашсем хушшинчеччӗ, анатсенчисем те. Халӗ вара тури чӑвашсем хушшинче те виҫҫӗмӗш фольклор ушкӑнӗ. Элӗкре иккӗ, виҫҫӗмӗшӗ ман шутпа ҫак Ярапайкассинчи фольклор ушкӑнӗ ҫак ята тивӗҫлӗ пуль тесе шутларӑм. Паллах, мӗнпур традицисене паян ҫак сцена ҫине кӑтартма май пулмарӗ ӗнтӗ. Анчах та эпӗ шанатӑп, сирӗн тури чӑвашсен ҫав тери лайӑх йӑла-йӗркесем тата та пур. Ҫавӑнпа та малашне ҫав йӑла-йӗркесене те ҫак сцена ҫинче курма сире ӑнӑҫу сунатӑп, пурне те. Светлана Григорьевна сӑмахӗ ҫумне эпӗ хушса каласшӑн. Юпхам тури чӑвашсем шутӗнче ҫитӗннӗ, тури чӑвашсене пулӑшса пыракан, тури чӑвашсемшӗн яланах ҫунса тӑракан ҫын пулнӑ майӗпе хамӑр тури чӑвашсенне ҫакӑн пек пултаруллӑ тури чӑвашсем хушшинче ҫакӑн пек пултаруллӑ коллективсем хушӑнса пынишӗн питӗ, питӗ-питӗ савӑнатӑп. Мӗншӗн тесен пирӗн енчи юрӑсем радиопа, телевиденипе сахал янратчӗҫ. Халӗ юлашки ҫулсенче ҫакӑн пек ӑста ҫынсем хутшӑнса ӑста коллективсем пулнипе пирӗн енчи тури чӑвашсен юррисем янранипе куҫҫуль савӑнса куҫҫуль те тухать. Мӗншӗн тесен тавтапуҫ. Ҫакӑн пек коллектив пурришӗн, ҫавӑн пек ӑста ҫынсем ҫуралса, ҫитӗнсе пирӗн ӑста халӑх хушшинче хӑйсене пултарулӑхне кӑтартса, хамӑр халӑха малалла аталантарса унӑн юрри-кӗввине пура пулас ырӑ парса хӑварассишӗн тӑрӑшнишӗн тав эсир пурришӗн сирӗн умра Халӑх ячӗпе хисепленме тивӗҫлӗ коллектив тесе шутлатӑп эпӗ. Екрем пултарулӑх коллективӗ. Эпир ҫакӑнта пӗтӗм ларакан халӑхпа саламлатпӑр сире. Сире малалла тата пултарулӑхсем сӗнетпӗр. Халӗ хӑвӑр пултарулӑха малалла кӑтартӑр. Хамӑртан калас пулсан, хамӑртан калас пулсан, паллах, паллах, чи малтан, чи малтан тав сӑмахӗ калас килет, тав сӑмахӗ калас килет, паллах, ҫак ытарайми хӗрсем. Кайран тав сӑмахӗ калас килет, паллах, залра ларакан куракансене. Залра куракан пулмасан сцена ҫинче артист кирлӗ мар никама та. Вӑл хире хирӗҫ. Кайран та сӑмахӗ калас килет, паллах, культура пайне. Вӗсен пире ҫапла ҫурӑмран тӗксе, тӗксе, тӗксе ҫак Шупашкарти хӑнасемпе тӗл пултарса ҫакӑн патне ҫитерчӗҫ. Тавтапуҫ. Паллах, паллах, питӗ пысӑк тав сӑмахӗ ак Шупашкарсене. Шупашкарсем килсе курчӗҫ, пире хакларӗҫ. Нимӗҫсемпе те тӗл пулма тивӗҫлӗ пултӑмӑр эпир. Тур пулӑштӑр пире Раҫҫейре илсе пӑхма. Килӗр, здрасте. Здравствуйте. Сказали, ты пригласительный билет. Оборудование был давно где-то. Ӗҫлеме пуҫличчен кунта пушӑласа. Вот халь ял ҫамрӑксем выплатили, ҫамрӑксем давай кӗтетчӗ, период кӗтетчӗ. Штраф шукля пулчӗ, конечно, но пока ҫынсене пупле пӗре валдпа пуплесен Кунтан хамӑр патра ҫынсем тытма пултаракан ҫынсем тупӑн мар теперь. Потому что штраф укҫа кирлӗ, укҫа тупса, Да, каран Унта пӗр нюанс пур. Баланс ижат бергес туман берге, туман берге не. Ҫам берге Ишмер был. Колхоз передавать тут жителям, оказывается. До конца не знаю, Дом культуры на балансе колхоза? Ну, думаю, Или на баланс колхоза быть не может, конечно. Выходит, думаю, что Не нашли документов нет. документы. Документ нет? Документы еще не нашли. Вот Пока да. Да, школа поручение вам, документы приготовьте, а княжий рапорт, вот что-то задерживается, голяк. А Вот видишь. А с бюджета сколько лет уже питается? А с бюджета, да, района питается. Бюджет района. Калася правильно еще. Если на бюджет на баланс колхоза, пан за 5 миллионов что изворотер. Раз в колхоз. Если бюджет В принципе, конечно, не харламаров, да. На самом деле, если олтыче туда олтыче тут назад, не мне проблем да было. Не проблем да было. Она работник культуры. Да. Она работник культуры у нас. Да. Так что и тут таких проблем не должно быть. Любое время проверять можно вообще. Любое время. Молодежь что говорит, молодежь говорит, смотрите, если даже проскочит, будет, сразу прикройте. Сама твердо обещаю. Нет, ну, вообще, если парня, легкие вина и шампанское, это должно быть. Вино и шампанское, это должно быть, это норма. Немцы за все, Вот. Лучше легкое вино. Вот. А крепкое, крепленное нельзя. А легкое вино шампанское, это можно. Все за столом сидят. Пусть за столом Вот именно. сидят, да. Да, легкое вино. Почему нет? Посидишь спокойно. Первый ряд надо убрать, а второй ряд... Да, Да. так и делали. И пускай сидят здесь, пьют, отдыхают. А Чай, девушку кофе, приглашают пьют, ловить, конечно. едят. Легкие вина. Да. Опа! Вот так вот. Замечательно, замечательно. Будем обучать вообще узкий круг.